Hai teman-teman, jumpa lagi dengan saya di channel Arjuna Gosong. Bagaimana kabarnya teman-teman semuanya? Semoga sehat selalu serta dilimpahkan rezekinya teman-teman ya. Amin. Baik teman-teman, kali ini saya atau kita ya akan belajar bersama teman-teman ya. Kedepannya supaya semakin lebih berilmu lagi ya. Oke. Membuat anak nyaman saat batuk teman-teman. Oke teman-teman, kadang kita melihat anak kita tuh sedang batuk kayak kasihan gitu ya. Tapi kalau dikasih obat yang beli terus, itu tuh kadang kita khawatir teman-teman ya. Nah ini ada tanaman teman-teman ya. Dia itu sifatnya organik, kayak tradisional gitulah intinya ya. Ini namanya daun sirih Cina teman-teman. Nah ini silahkan teman-teman direbus airnya ya, direbus lalu airnya diminumkan kepada anak, dicampur dengan madu supaya lebih manis gitu teman-teman ya. Nah untuk teman-teman sendiri ini ya, ini kan direbus. Kalau anaknya doyan suka sayur ya, ini juga ikut sertakan untuk cemilan anak-anak teman-teman ya. Waktu makan sayur ini juga ditambahkan untuk sebagai variasi sayuran teman-teman kayak gitu. Ini rasanya ya sedikit hambar teman-teman ya, ya kayak sayur mayur pada umumnya teman-teman. Dan ini di tepi kolam ini memang sengaja ditanam teman-teman ya. Kalau ada itu tidak dicabut gitu loh teman-teman, karena ini bisa dipetik gitu ya. Ini bisa tumbuh terus menerus teman-teman ya, bukan seperti sawi yang dipanen terus mati, bukan. Jadi ini tuh semacam metik panennya itu dipetik ujung-ujungnya kayak gini teman-teman. Kalau dulu ini sih sebagai rumput teman-teman ya, tapi kalau saat ini udah mulai banyak yang memanfaatkan daunnya teman-teman sebagai obat memperlancar pipis juga bisa teman-teman gitu. Namanya daun sirih Cina teman-teman ya. Kenapa dikasih nama Cina? Kemungkinan besar adalah karena Cina itu kan terkenal dengan pengobatannya gitu. Oke teman-teman, baik saja sampai di sini dulu ya untuk sementara. Besok kita sambung lagi. Kalau teman-teman ingin belajar bersama saya di esok harinya, silahkan klik subscribe-nya untuk memudahkan update video. Maksud saya update video dari saya. Sekian, terima kasih, semoga sehat selalu. Dadah.